Tere hommikust kõik minu lõusteraamatus sõbrad ja tuttavad. Tere hommikust tuli, vesi, taevas ja maa. Tere hommikust kosmos ja galaktika. Täna näitan ma teile fragmente oma sensuaalsürrealismi kosmosekunstist ja ma räägin taustaks mõningatest emotsioonidest, mida Mehhiko võrkiges chillimine esile kutsub. Nimelt, teemadeks siis sensuaalsus, intiimsus ja erootika. Kuid ma teen seda läbi Mehhiko võrgust hõljuki, kosmose ja galaktika kontekstis. Läheme siis koos mitjus kaugesse tulevikku. Klassikalised kosmosereisijad, kes on väsinud ja tüdinenud traditsioonilistest kosmosereisi meetoditest, otsustavad reisile minna mugavas ja hubases Mehhiko võrkiges. See on nagu tavaelus, kus Türgi kilukarbireisi asemel reisite nüüd Mehhiko, kordades suurema ja mugavama pilvepealse hõljukiga. Selline hõljuk kosmosekiik on varustatud tipptasemel tõukejõusüsteemiga, mis võimaldab reisida läbi mis tahes kosmoseavaruste, pakkudes samal ajal reisijatele rahulikku ja hästi sügavalt lõõgastavat kogemust. Kui see võrgust hõljuk libiseb läbi tähtede, saavad reisijad vaadata imeilusaid vaateid universumi sügavustesse, nautides kaugete galaktikate ja fantastiliste udukogude ilu. Hõljukige selline õrn õõtsumine ja kiikumine tekitab kohati raskuskeskset tunnet, kus kõik reisijad tunnevad end sellisel kosmoserännakul hästi mõnusalt ja ülirahulikult. See võrgus kosmosiime on varustatud kõigi vajalike elutegevuse süsteemidega, et reisijatel oleks reisi ajal hästi turvaline ja mugav. Kõik reisijad saavad kontrollida ka selle võrkiige kiirust ja suunda, mis võimaldab neil tee peal ka peatuda, ehk teha maapealses mõistes kohvipause, uurides seejuures huvitavaid taevakehi ja kosmose lõputut sügavust. Tänu Mehhiko võrkiga ainulaadsele disainile on seda lihtne manööverdada ja kosmose kitsastes kohtades on võimalik ka igalt poolt läbi minna, mis võimaldab reisijatel uurida ka universumi kõige kaugemaid piirkondi. Tänu mugavuse ja funktsionaalsuse kombinatsioonile pakub Mehhiko hõljukiik seiklushimulistele kosmosereisijatele tõeliselt ainulaadseid ja unustamatuid kogemusi. Kuid eelkõige on selline kosmosereis ette nähtud paaridele, ehk meie filosoofia mõistes mehele ja naisele, keda ilmselt juba lähitulevikus on sellelt laperguselt maataldrikult väga raske leida. Kuid just nemad saavad olema need, kes jätkavad elus inimeste tõelisi traditsioone, ehk siis sensuaalsust, intiimsust, erootikat ja nii edasi. Ja nii ongi, et kõik need fantastilised eluenergiatunded, mida mehe ja naise vaheline erootiline poos võrgus kosmosehõljukis tekitab, võib sõltuda kontekstist ja otse loomulikult asjaosalistest isikutest endast, kusjuures see võib suuresti erinevates olukordades varieeruda. Kuid kindel on see, et sensuaalsus mehe ja naise vahel just sellisel kosmosereisil tekitab nende vahel veel suurema vajaduse füüsilise läheduse järele. Äratuntavalt ka seksuaalset külgetõmmet tekitades ja laias spektris luues erootilisi tundeid. Erootilises läheduses oleva paari tunded ja nende lõdvestunud kehakeel kosmosekiiges. See on nagu samm-sammult üha sügavale minek intiimsetesse mugavustunnetesse ja mida kauem te kosmoses liuglete, seda sügavamaks ja romantilisemaks teie tunded muutuvad. Selline väga sensuaalne ja romantiline õhkkond koos erinevate intiimsete nüanssidega tekitab täiesti vastupandamatut kirge ja tundeid, mida saate edukalt sellel kosmosereisil realiseerida. Lisaks domineerib kosmoses veel selline faktor nagu galaktiline
mängulisus, kus hõljumise üldine kergkaal ja võrgust hõljuki kaaluta olek tekitab erinevates poosides lõbususe ja mängulisuse tunnet. See aga omakorda kutsub esile rõõmu ja omasoodu veel erinevaid kosmilisi õnnetundeid. Kuid nagu alati tahan ma märkida, et kõik need kosmilised tunded on subjektiivsed. Need võivad sõltuvalt isikulisest kogemusest ja individuaalsetest tõlgendusest suuresti naise ja mehe vahel varieeruda. Eelkõige aga sellest, kui kiiresti te suudate lahti öelda vanast, maapealsest elust ja vanadest kommetest ja kogemustest. Okei, ma jätan teid kõiki edasi iseenda kosmilistesse fantaasiatesse. Soovin teile mõnusat ja rahulikku nädala algust. Kui kellelgi on huvi tellida minu sketšidest reaalseid akrüüliga maalitud maale lõuendil, võtke palun minuga ühendust, lepime detailides kokku. Ja lähima kuu lõikes püüan ma maalida oma töödest 3 akrüülmaali lõuendil, mõõtmetes 1x1 meeter, millest 1 on juba ära tellitud. See tellimus tuli täna, ehk siis Eesti mõistes eile. Ja kõiki minu sketše ja maale näete Boutique Galeriis Telegram grupis, mille aadress leiate videoklipi kommentaaridest ja sealt alt. Kui te nüüd vaatate, siis kerite allapoole. Ja kes veel ei ole kuulnud või kes varasemaid minu videosid ei ole vaatanud, siis kõik minu sketsid ja maalid on autentsed, ehk siis maailmas eksisteerib neid ainult 1 eksemplar, mille autoriks on Steven Alber. Ja lõpuks ma mõtlesin esitada teile ka päevakohase küsimuse. Mis te arvate, miks ei saadeta mitte kunagi sõtta ja rindele ajudega inimesi? Küsimus on keeruline, aga ma vastan siinkohal ka ise. Sest vastasel juhul jääksid relvade tootmised ja sõjad ära. Kust tuleksid insenerid, kust tuleksid programmeerijad, kust tuleksid teadjad, kust tuleksid muusikud ja kunstnikud, kes neile pakuvad emotsioone. Vastasel juhul tapetakse nad kõik maha lihtsalt. Ja sõda ei oleks enam. Seega, see küsimus ja selle vastus on sedavõrd huvitav ja sisukas, et see mõtestage ise päeva jooksul lahti. Soovin teile ilusat päeva ja me kuulame jälle, kui õige aeg on. Ma jätan teid seda galeriid lõpuni vaatama ja muusikat kuulama. Aitäh kõikidele!